Kha le guai, tu-in ah Zomite kipumkhat hun mahmah ta hiang cih kikupkhopna i thulu om mah bang nei ding cih mah bangin ah zani hih nei leng cih i lunggulh hi napi in ah zani in ah emergency vai khat nei vat ka hih manin ah tua a kikum thei lo suak hangin ah tuni in ah kikum khawm leng cih ut hangin maw, tuni pen Khali kha 13 hi in ah Sunday maw, in ah nakpi takin lungdam hangin ah an share, comment, like te na piaksak ziahziah un la, na share sak zehzeh vo. I thulu om mah bangin ah Zomite kipumkhat hun mahmah ta hi cih. Tu-in kipumkhat kei leh eite bang hun kipumkhat thei ding? Hun kizekai nai lo hi maw, zekai nai lo hi hang. In ah zekai nai peuhmah lo hi hang, Zomite kipumkhat nadingin. I kipumkhat theih kei leh ei a dingin ah i Zogam, i Zomi a dingin maw, hamsatna i thuak ding pen telhuai mahmah maw, telhuai mahmah in ah i sanggamte ahi Zote ahi zong Sihzang cih, a tuamtuam i Zogam sungah thautawi nam tampi tak om hang a, tuate in ah Zoland, Zetale cih bang om in ah, kei bang pen ka gup Zetale gum ing, Zoland gum ing, tua deih ing cih om lo in ah, Zomi i hih leh Zomi khempeuh in ah Zogam i it kul a, i minam i it kul a, i pankhop i sepkhop kul hi cih maw, tua thulu tawh tuni in ah i thulu om mah bangin ah kikum khawm leng cih ut hangin ah Zomi i ciang a Zomi kipai thei lo, i gam kipai thei lo maw? Kei Zomi hi keng i ci zong i sisan in ah thu hong gen maw? Sisan in ah ei Zomi hi keng, Zomi ut keng i ci zong Zomi i pu i pa, i nu i pa Zomi ahih manin ah Zomi hi keng i ci phial zong ah ei ut loh tawh kingah lo maw? Tua i theih dingin ah thupi masa hi. In Zomi na hih leh i Zogam, i Zomi it kul maw? I Zogam bangci it ding, i gam bangci it kep kul, i minam bangci kep kul. Kisai tuate tua kisam mahmah. Mi i khut nuai-a Zomite om den ding ut kei leh tu hun ah i pilvang hun mahmah ta maw? I kipumkhat hun mahmah ta. Zomi hing na cih leh Zomi i kipumkhat hun. In ah tu ta diakdiak in ah bang a zaw deuh in ah i Zomi sungah Zoland le Zetale pen media ahi zongin ah hih tuhun i kithuzak, leitung khempeuh i kithuzakna ah social media te a diakdiak in ah Zetale le Zoland pen kinak gen mahmah in ah a Zoland te la a Zetale te gensiatna pen na tam lua mahmah in ah hih dan ah ei le ei kigensiat le pen mi khut nuai ah kiom ding hi. I gam in ah mi khut nuai om ding a, i minam in ah mi khut nuai om ding hi. Tua ahih mah bangin ah Zomi khat le khat kigensia lo ding in ah pangkhawm ding, semkhawm ding, Zogam kemkhawm ding, i minam kembit ding, i minam sungah kilemna omsak ding, i gam nuamsak ding. Tua pen kua tavuan kua mawhpuak hiam cih leh CNA, CNF te mawhpuak hi lo in ah ei Zomite mawhpuak hi. A diakdiakin hih CN, CNF te i cih pen Khalkha, Hakha lamte hi in ah amau pen i Zogam a taktak a pen hong it dan in ah Zomite pawlkhat in mu hi hang. Amaute in ah i Zogam hong it hi peuhmah lo in ah, Zomi hong it hi peuhmah lo in ah, Zogam a it hi peuhmah lo in ah, Zogam pen a susia nuam, Zomite a bawlsia kuate hiam cih i i et kul hi. Tu ciangciang in ah en len cin uh, Zogam sungah Zomi a bawlsia, Zogam a bawlsia, Zomite hamsatna a pia, Zogam hamsatna a pia kuate hiam ci i et tak ciangin ah Zomite in kipia ngei lo hi maw? Zomite in ah Zogam, Zomi, ZRA le a diakdiakin ZRA in pen Zogam sungah Zomite sungah haksatna hong piak tu dong om nai lo hi maw? I theih dingin i Zogam, i Zomi sungah haksatna hong piak kuate hiam cih pen hoihtak na ngaihsun uh. Ngaihsut huai mahmah hi. Tuate kuate hiam cih leh CNA, CNF te hi in ah, tuate in ah i Zogam sung hong bawlsia den in, i Zomi sung hong gimsak den, hong buaisak den, hong bawlsia den, Zomite hong nengniam den, hong hai bawl, hong neu bawl, a ut ut vua hong hih pen Zomite a ut vua le Zomite neihsa a deih bangbang vua la, nget kul lo, a deihdeih hun vua la, Zomite a ut vua le sat van puasak, Zomite a bawlsia kua hiam cih leh CNA, CNF te hi. Tuate politic neinganzi sungah tulian laitakin ah Zomite pen honpi khat ci mai ni, kipawlna thautawi pawlkhat pen hih CNF te i makaihna nuai a om lai hiam? Tua ei hong bawlsia, Zomite hong bawlsia, i Zogam hong bawlsia, Zogam a susia, Zomite hong henniam, Zomite hong haibawl, Zomite hong that, hong man, tuate tawh kipawl lai cih pen bel ngaihsut huai cih tak ngaihsut huai hi. U le nau aw, ngaihsun mahmah ding hi hang. Zogam mun khempeuh ah a om Zomi khempeuh aw, ngaihsun ni. Ngaihsut huai mahmah hi. Ei pangkhawm lo in ahi leng, pangkhawm lo in, Zomite pangkhawm kei leng bang ciang kitung thei ding hiam cih leh, CNA, CNF Khalkhate khut sungah i khangtawnin a minam in kiom dia, i gam in ah Khalkhate khut sung om ding hi. Ei thuneihna om peuhmah lo ding hi. Zomite bangzah tan thu na nei nuam zong tuate thuneihna ei thu kinei zo lo ding a, tu laitakin ah Zomi kipumkhatin na semkhawmin pangkhawm lian leng pen tuate khut sungah kiom ngei lo ding, i minam in. I gam om ngei lo ding. Ai pankhop kei leh, ut in ut ta kei leng, Khalkhate khut sungah i om kul. Tua i thei mahmah ding. Tun pawlkhat in tua tel lo in ah, hih Khalkhate tawh i kipawl hangin ah i Zogam pen a hun khat ciang ei khut sungah om ding hi ci maw? Om ngeingei lo ding. Bang hang om lo ding? Nang a makai hi lo in ah, CNA, CNF te nungzui bek. A nungzui bek i ciah en thuneihna nei lo ciangah, i Zogam, i Zomi in ah, i Zogam ah thu kinei ngei lo ding a, i Zogam kembit hoih ngei lo ding. CNA ten a ut hun hun, CNA, CNF Khalkha ten a ut hun hun na neihsa i Zogam a ut ut nong lumlet ding hi. Nang a lian pen hi len cin, a CNA, CNF te in nang ong bel hi zaw le pen thu nei mah ding hiam? Ahi hang en amau bel zaw i man en ah, i Zogam, i Zomite sungah en thuneihna bang hun bang hun in ngah ngeingei lo ding hiam? En pak leng, tun hih pen leitung vai hi, leitung thu hi in ah, biakna na lengah ci ni ei. Biakna, i Pasian upna biakna batazi na lengah, Zomite thuneihna ut lo, Zomite khut nuai, Zomite makaihna nuai a ut lo Khalkhate hi. Tua Pasian na leng, Pasian biakna na lengah Zomite khut nuai om ding a ut lo minamte in ah leitung thu, leitung ki-ukna Zomite khutnuai ah ut ngeingei lo ding cih pen i tel mahmah kul hi. Tua ahih mah bangin ah tu lian laitaka Zomite sungah thautawi a kici pawl khempeuh pen pilvang hun mahmah ta. I pilvan kei leh CNA te tawh kipawlin, CNF te tawh kipawlin, Khalkha te tawh kipawlin gal tampi kapin na zo zongin ah nang makai ngei lo ding. Na nautang ah mi nungzui a om den ding. Zogam ah nang en thu nei ngei lo ding. Khalkha ten, CNF ten thu hong nei ding, ei a nungah a nungzui ding, a bawm pua ding bek hi lel hiam? Maw, Zomite hoihtak ngaihsun mahmah ni. Zomi kuamah peuh ngaihsun ding hiam? Mi khutnuai ah tu tan vei i om zong na sa lo i hiam? CNA, CNF te i ong bawlsiatna pen, Zomite ong haibawl, ong nenniamna, ut ut a ong hihna tu dong pen kimangngilh lo maw? Na sa lo maw no? Na sak hun mahmah ta hi, pilvang hun mahmah ta hi. A diakdiakin Zomite sungah tu tadin ah ZRA le PDF Zoland maw, pawl lian zaw deuh ci ni. Om ahih manin hihte gel pen i kipawl theih kei leh Khalkha CNF te khut sungah utin ut ta kei leh i tun kul lel hi. I kipawl theih a, i pankhop theih leh tuate khut sung tawh Zomite kiom lo ding a, Zomite in ah Zogam ah thu nei in, Zomite in zingvai hawm ding a, i gam nuamin i minam sungah ki-itna hong om ding hi. Tu tadih in ah a diakdiak in ah makai lam, ZRA lam pan makai lamte zong, Zoland lam pan makai lamte zong in ah i lungsimte hoihtak ngaihsun in ah kei makaihna hi, kei a lian pen ding cih lam kituh bawl lo ding in ah thautawi bangbang le kipumkhat, munkhat ah i kipumkhat theih kei leh zong tua dan, tua i din dan ding tuak ding. Ahi hangah kilang bawl lo ding. Makai khat in ah Zoland lamte khat in thu hong gen leh ZRA ten zong man theih nei ding. ZRA ten zong a gen leh Zoland ten zong man theih nei ding. Kei cih bek ci lo ding. I lawmte man hun om ding. I lawmte zong ei a man hun om ding. Tua dan ah i thu khat peuhpeuh i luankhop theih mateng pen mi khut sungah Zogam le Zomite kiom den ding hi. Tua hun a tun ma mi khut sungah i om ma in ah maw sanggam, u le nau, nu le pate ngaihsun mahmah ding hiang. Mi khut nuai ah i tun ma, mi makaih, mi nungzui ah i om ma in ah a hun om lai hi. Pangkhawm ding hiang, semkhawm ding hiang. I sepkhawm nak leh mi khut nuai kiom lo ding a, ei le ei ki-ukin Zomite man Zomi uk ding a, i gam hong nuamin i minam sung hong nuam mahmah ding hi cih pen theih hun mahmah hi. Mi khemsa, CNF te khemsa, Hakha te i nainganzi sungah i awk loh ding thupi mahmah hi. Maw? Tu-in ah Zomi honpi khat pen tua Hakha te nainganzi sungah tel lo in ah a lut, a awk mi tampi tak om khin hi a. Tuate manlang takin ah tu ngaihsun ni. Hihte tawh omkhawm leng kei bang ciang tung ding ka hiam? I Zomi bang ciang tung ding hiam? I Zogam bang ciang tung ding hiam? Kei hihte lakah a makai lam ka hiam? Kei thu hong kimang hiam? Ken hihte makaih zo zaw ka hiam? Hihte nung ken zui zaw ka hiam? Ci i ngaihsut hun mahmah maw? Ngaihsun hun, ngaihsut huai sa mahmah ing sanggamte. Ei pen mi mai En a omte hi ve, tu ta dih inah. Ngaihsun leng maw, mi mai en a kiom ahi ve. Ngaihsut huai mahmah. CNA, CNF te i lak a kipawl inah, ei a makai hi peuhmah lo. Ei thu kizatna om lo. Tua mah bang kipawl suak, omkhawm suak leng, ni khat ni teh ei makaih hun om ngeingei lo ding, mi khut nuai a kiom den ding a, mi van pua bekin kiom lel ding hi. Tua pen theih huai sa mahmah ing maw, Zomi u le naute. CNA te nainganzi sungah amau lungsimte sangah Zomite in kal tampi a i suan hun ta. Hihte khemsan om nawn lo ding inah, hih CNF te khemsan a om ding minam hi keng ei, a om ding nu le pa hi keng ei. Kei zong Zomi hihte i khemsan dingte hi keng cia maw. Lungsim i ngaihsut ding, i puak mahmah hun ta hi. Khalkhate i khemsan om ngeingei nawn lo ding hi hang Zomite. Amau zong a pil pen cih zong hi tuan lo maw. Zomite a kihai pen hi tuan lo. Mi makaihna sungah i om sang bangmah hih thei kei le zong, Zomi le Zomite sung mah, ei teng mah omkhawm liliang le nuam zaw maw. Tun Zomi ahi lo, Zomi ong langpang, Zomi ong henniam CNA, CNF te tung pan i thuaknate zong pen bel hawmthawh huai nawn vet lo hi maw. Tuate a hun om lai in kibawl mengmeng kei a, i kipumkhat mengmeng kei a leh tuate khut sungah bangtan ei om kha ding. Tu hun laitak, a hun laitak hi. Nidang teh i bawl theih loh hun ong om ding hi. Tu hun laitak, a hun laitak hi maw. Kawlgam a ding inah, tu hun laitak inah, ei lawmte, live khawng ahi hong hi, kamgen khempeuh ci mai ne, media pana kamgen khempeuh i kamgennate i ngaihngaih tak ciang inah, a gen mah bang unah, tu hun pen minam minam ah i buai laitak hi. Kawlgam bupa nuai uh tawlan ia tu lian laitak kibuai nawn lo inah, nam khat le nam khat i buai laitak hi. Tua hi mah bangin tu hun lian laitakin pilvangin i minam in i pankhop thei a, i sepkhop thei leh Khalkhate khut sungah kiom nawn lo ding hi. Tua a beisa i om zong hawmthawh huai nawn lo hi maw. Kei ba hawmthawh lo hi. Kei ba thuak pawl hi. Na sa mahmah ing, tu dong pen ka lungsim ah bei lo hi maw. A van hu puaksak ing, sum le pai pia ing. Ei ut a piak hi lo na, a nan piak loh phamawh. Piak kei leh, a na a meng ahih ciang a piak loh phamawh. Van nong puaksak kei leh, a na pawt a suai maw. A van hu kipua, sum kipia, an a nek ding uh an kipia. Tua ante pen ei piak, ei phalna tawh piak hi lo na, a na lak uh hi maw. Antang kum khatin bangzah kipia, sum bangzah kipia. Vei bangzah a van hu kipuaksak. Ong henniamna uh pen ngaihsun leng na mahmah hi. Tua thei i ciangin, tua tawh i kipelh nadingin bang uh hiam cih leh, tu lian laitakin Zomite kipumkhat leng, tua tawh kipelh ding. CNA te henniamna, Khalkhate henniamna sungah kiom nawn lo ding hi, i kipumkhat nak leh. I kipumkhat theih kei leh, a lang a langin i dindin leh, tuate khut nuai a kiom ding hi lel hi. Ngaihsun ni, Zomi makaite aw, kua kua i zong. Zoland lam pan makaite zong ZRA te ngen sese lo ding. ZRA te zong Zoland te ngen siat se kul lo, ngen siat kul lo. Tun i media te en leng, A diakdiakin Zoland ten pen ZRA nak gensiat lua. Kei a ZRA pang cih zong hi tuan lo. Zomi khat le khat kigensiat se kul lo. I pangkhawm thei kei zong kigensia lo ding. Khat le khat, pawl khat le pawl khat kigensiat kul lo. I pankhop thei kei le zong kigensia lo ding. Tua pen thautawina mun khatah, phoih khatah i ding thei lian kei, i kigensiat kei in leh pankhopna hoih mahmah khat hi. I pankhopna hoih hi. I kigensiat siat leh a kipangkhawm hi lo. Khat le khat pen hoih loh nading lam i kizonzon sak leh minam dangten hihte zawh nop mahmah ei. Lungdam mahmah lel ding. Tua amaute khut sungah kiom den ding. Kigensia lo ding. A vui a tang tawh ahi zong, thatang tawh i kihuh zo kei zong kigensia ngei lo ding. Tuate makai lamte deak kong cih mah bang, no makaite khut sungah om hi Zogam hoih nading. Zomite Zogam hoih nading, Zomite nop i sak nading pen mipi tung a om hi lo na, no makaite tung om hi. Makaite in deihtang ngaihsun un. Makaite hong kithutuak len cin huh. Kigualzo lel ding hi. Gualzawhna i cih pen kipumkhatna, kithutuakna bek a om hi. Nong kithutuak theih ma huh, nong kipumkhat theih ma huh pen Zomi Zogam in ah nopsakna kingah ngei lo ding. Makaiten tua hong ngaihsun mahmah uh. Mun khatah, phoih khatah i kigawm thei pah kei zong kigensia lo ding. Tua thupi mahmah hi maw? Kigensia lo ding. ZRA ten tua bang ahi, Zoland ten tua bang ahi ci-a kigensiat se kul lo. I kigensiatna teng in ah luallelhna, mi nuai-ah tun, mi khut nuai-ah i tun nading ahi cih i tel mahmah ding maw? Kigensia lo ding. I pai in paito ding. Ahi hanga hun khat teh ut in ut ta kei len cin, tu ta din zong makaiten hoihtak na ngaihsun un. Ut in ut ta kei leng hun khat ciang Zomite pen i kipumkhat lo phamawh kha ding hi. Tua hi mah bangin tu hun ah hun nei lai zekai lo i hih manin ah a manlang i kipumkhat mengmeng ding. Thupi mahmah hi. I kipumkhat leh mite khut nuai-ah kiom ngei lo ding hi. Zomite le Zogam pen mite hong makaih, mite khut nuai, mite makaihsan om lo, i om nop kei leh i kipumkhat kul hi. I pankhop kul hi maw? In a beisa teng zong Zomite in kihawm thawh peuhmah kei in ah hoihtak ngaihsut huai mahmah hi. Makai a diak teng makaite in hoihtak ngaihsun un. Nong ngaihsut nak uh leh mipi in pen makaite cih bangbang a kilungkim, a kilungdam, a kipom hi leh laih cianga no makaite khut sungah om hi maw? No makaite in nong ngaihsut mahmah ding uh. Hong thum, hong thum mahmah ing. Hong gen nuam ngiat ding. Bang hang hiam cih leh makai ten thu hoih a gen leh mipi Zomi a diakte, ei Zomite mi kithumang ngiat mite i hih manin ah makai ten thu hoih nong ngel vua leh i Zogam, i Zomi sung kilemna, Zogam sungah nopna om ding hi, daihna om ding hi. No thu hoih nong ngel kei vua, makai le makai nong kitaih vua, nong kigensiat den vua leh i Zogam sung bang hun bang hun in nuam ngei lo ding. Tua i tel mahmah ding. I Zomi, i Zogam sung nuam hen, i Zomi sung nuam hen, Zomite ki-it ding hiang ci gengen buang i hih leh i ki-itsak nop a, i Zogam sung i nopsak nop leh kigensiat ding hi lo. Pankhop kul, sepkhop kul. A phoih in ah a tuamtuam i ding zong gal khat bang khat i tuak leh i sepkhop, i pankhop kul hi. I Zogam sung i dalkhop kul hi, i sepkhop kul hi. Maw? A pawl in ah tuamtekin i dingto zong Zogam sungah gal khat bang khat i tuak leh pankhop a sepkhop a kul. Tua ahih mah bangin makaite in tua kipan pen hoihtak kong ngaihsun leh zuk kizekai nai lo lua hi. Ko mipite ka hih vua le pen no makaite tungah hong kinga ka hih mah bang un ah, makaite nong kilem dih vua, nong kithuak thutuak ding mahmah uh, ngaklah mahmah ung maw. In makai lamte bangin ah tua nupi bongsong pawlpau khong pen pawlkhat um lai in ah, Zomi sung pen kilem ding, numei hih nupi bongsongte pau khong i ngaihsut a, i na ngaihsut luat le pen i Zomi sung kilem ding hamsa mahmah ding hi. Numei naupang paute thun sim lo ding. Zomi koici leng kipumkhat thei ding, Zomite koici leng luangkhawm thei ding hiam cih pen no makaite nong ngaihsut ding uh. A beisa teng zong na kisak khin lo mahmah maw. Mite khutnuai kiom nuam nawn lo hi. Mite bawlsiatna kithuak nuam nawn lo hi. Zogam sungah Zomite a simmawh a om pai dente pen kideih nawn vet lo hi maw. Kikham mahmah ta hi. Kham mahmah ta hi hang. Tua ahih manin ah i Zogam sungah hong bawlsiate kham lo mahmah ta ahih manin ah hong pai not loh ding ut hi ciangin ah, hong om not loh ding uh, amaute khut sungah om not loh ding ut hi manin ah, Zomite makaite kipumkhat ding, mipite zong luangkhawm ding, pangkhawm ding, vai om le dingkhawm ding, semkhawm ding, khut khat khai, khe khat khai bang hun i bat hun ta hi. Tu lian laitak pilvang hun ta hi. Pil hun mahmah ta hi Zomite. Tu ciangin i pil a, i kipumkhat a, na khat peuhpeuh i sepkhop a, khut khat khai, khe khat khai i bat lian leh Zomite in a beisa hamsatnate pen i mailam a nopna in dawntuah ding hi. Tua lo a i kipumkhat lo a, i pai a beisa danin a kipumkhatna la om lo, khat le khat i kingensiat a le mi khut sungah kiom den ding hi. I om den ding lam i theih mahmah ding. I thuaknate hawm thawhhuai nawn lo hi maw. Zomite in i thuaknate hawm thawhhuai nawn lo hi. Bangzah tan Zogam sungah sihna manna tuak khin i hiam? Zomite in mi neubawlna, mi haibawlna, mi nenniamna bangzah thuak khin hiam? Tuate hawm thawhhuai nawn lo hi. Ngaihsut hun mahmah hi. Khat le khat zong kingensiat hun hi nawn lo. Kipawlna khat le kipawlna khat zong kingensiat hun hi nawn lo. I pawl, i dinna a tuamte kei zong tuate pawl, tuate pawl kingensiat hun hi nawn lo. Kingensiat hun hi lo na, thu khat Zogam sungah om le pankhop hun hi. Pangkhawm ding hi hang. I patkhop le i Zogam in ah ni khat ni takteh Zogam in, Zomite in nopna, Zomite a ding nopna ni in suak ding a, Zogam a ding in ah ni in suak ding hi. I pankhop kei le bel ei a ding in ah zan khuamial tawh kibang, bangmah i sep theih nawn loh hun, Zomite in bangmah i gen zong, bangmah ei kampau pen tui sung, i pu i pate in tui sung kampau a cih bang lel ding hi maw. I pu i pate in kammal na nei in ah, sialtat nunga sialkong khak, sialdai kai a cih dan mah bang in ah, tua hun a tun ma in ah i kibawl theih hun laitak hi maw. Tu lian laitak i kibawl theih hun laitak hi. Ngaihsun mahmah ding, kibawl ding, kibawl pha in ah semkhawm in pangkhawm leng i zawh loh ding, Zomite, i Zomite i lelh ding peuhmah i kim i pam a om lo hi. I sepkhop loh man bek hi. Semkhawm in pangkhawm leng i Zogam in ah, i Zogam a ding ni hong tang ding a, Zomite a ding in ah ni in suak ding hi cih tua. Tuni in ah, i Zogam le i Zomi i itna, i veina tawh tua teng kikumkhawm thei hang in ah, lungdam mahmah hang in ah, a diakdiakin makaite in ah thu ngaihsun un la, khat le khat kigensiat lam hi loin, khat le khat i thanemna om leh tuate tha kipia zaw in ah pangkhawm ding, hong pangkhawm un. Nong pankhop vua leh i Zogam sung nuam ding hi. i Zomite a dingin ah ni hong suak ding a, ni hong tang ding hi cih pen lametna om hi maw. Tua hi ciangin ah a diakdiakin makaite in hong pilvang, hong thei un, hong theisiam la, no pen a hai ci, makai na hih mahmah a hai hi lo na hih man un ah Zomite a dingin ah a hoihna, thu hoih, Zogam a ding, Zomite mah in ma vaihawm ding cih i deihnate a tangtungsak ding no makai teng na hih man ah makai teng in khat le khat kigensia lo a, khat le khat tha kipia, mipite nong kalsuanpih ding uh cih tua teng kipumkhat hun mahmah ta hi. Tuhun in ah i sepkhop kei a, i pankhop kei a, i kipumkhat theih kei leh minam dang a beisa a hong en niam, a khut sung uh hong koih, a ut bangbang uh a hong hihte khut sungah pen kisuakta ngei lo ding a, sawtpi khang tampi tak kiom kha ding hi. Tuate panin ah, hong bawlsiate khut sung panin ah i suahtak nop a, Zomite in Zogam sungah vaihawm ding, Zomite a dingin ah ni suak hen, Zogam kizun ding hi cih, Zogam nuam mahmah ding hi, nopsak mahmah ding hi hang, Zomite a dingin ah ni suak ding hi cih i ut leh makai teng nong kipumkhat ding uh pen ko mipite lunggulhna hi maw. In tua ahih manin ah khat le khat kigensiatnate a beisa a om leh zong tuate kimaisak in ah, mipite nong makaih toh ding uh cih tua teng makaite zong Zomi khempeuh, hih ka kamgen a za khempeuh in ah a beisa un ah khat le khat kimuhkhelhna, kilangpanna om leh zong tuate kimaisak in ah pankhop hun mah ei, pangkhawm ding hi hang. Zomite khat le mi nuai om nuam lote hi, om nawn lo ding hi hang cih i ut leh i pankhop i sepkhop hun ta hi, sanggam u le naute aw cih tua. Tuni in ah pangkhawm ni, zekai nai lo hi hang, i pankhop leh mi khut nuai kiom ngei nawn lo ding, om nawn lo ding hi hang. I pankhop kei leh mi khut nuai ah i ut leh pangkhawm kei ni. Mi khut nuai ah om om lel ni i cih leh pangkhawm kei ni. Mi khut nuai om lo in ei le ei, Zomi le Zomite in vaihawm in ah Zomi gam sungah ei le ei ki-ukna om hen i cih leh i pankhop hun mahmah ta hi. Pangkhawm ding hang cih tua teng tuni in ah, zani in hih kikumkhawm leng cih ka ut hi mah hi in ah, a hiang in ah emergency vai thupi khat om ahih manin ah a kikumkhawm thei lo suak hang in ah tuni a kikumkhawm thei ahih manin ah nakpi takin lungdam hang ei. Zomi a kuamah tek in na sialsak ziahziah un la, like, comment khawng na piaksak ziahziah vo. I Zomi sungah kilemna hong om mengmeng hen aw cih, i Zogam hong pallun mengmeng hen aw cih tua Zogam pallun nadingin ah ngaklah mahmah hang ei, lungdam hang ei le, i vekin ah kimu zel ni le maw, lungdam hang ei le.